Dibujos felices. Hola a todos y bienvenidos al canal de Dibujos Felices. Hoy vamos a dibujar y colorear un lindo reloj despertador. Empecemos a dibujar. Para iniciar voy a dibujar un círculo. Luego uno un poco más grande a su alrededor. Luego dibujo las dos manos así. Ahora vamos a decorarla así. Más tarde dibujo dos campanas en la parte superior. Y finalmente sus dos piernas. Ahora dibujemos una linda cara para ella. Dibujo sus lindos ojos. ¡Qué lindo! Y dos mejillas. Y una boca sonriente. ¡Genial! ¡Buen trabajo! Ahora voy a utilizar este marcador negro para resaltar nuestro dibujo. Y ahora a colorear. Para colorear voy a usar los colores del arco iris. Empiezo con el color rojo aquí como esto. Amarillo, luego verde claro, azul claro, púrpura y rosa. Luego rojo claro para su boca, gris, ¡fantástico! ¡Muy bien, equipo! Si te gustó este video, no dudes en darle me gusta y suscribirte al canal. ¡Nos vemos!